Hai Sobat KMU, kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat kamu batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara maupun melalui cairan yang ada di tubuh kamu. Cairan tersebutlah yang dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Berikut adalah etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Yang pertama, saat kamu batuk atau bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Yang kedua, buang tisu yang telah kamu gunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Hacuh! Yang ketiga, kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk ataupun bersin. Yang nomor 4, segeralah untuk cuci tangan kamu di air yang mengalir atau bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Yang kelima atau yang terakhir, jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk atau bersin ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Salam sehat!